Bonjour, je m'appelle Kevin Isringhaus, je suis franco-turc, j'ai grandi en Allemagne. Mein Name ist Frank Heseler, ich habe in Saarbrücken studiert und arbeite jetzt bei der Europäischen Kommission als Beamter bei der Generaldirektion Wettbewerb. Je suis Frédéric Moréas, je suis un ancien du Centre juridique franco-allemand, promotion 2001 à 2003 et je suis actuellement avocat au barreau de Paris. Mein Name ist Rüdiger Seiler, ich bin Rechtsanwalt und arbeite in Luxemburg in einer Luxemburger Kanzlei mittlerer Größe. Mein Name ist Erico d'Almeida. Pour moi, il était absolument inévitable que je vienne étudier ici au Centre juridique franco-allemand, qui sont pour moi absolument les bases essentielles du droit franco-allemand, évidemment. Après avoir obtenu mon DUG, j'ai eu la chance d'intégrer donc le cursus Bermupa, qui était donc le cursus proposé par l'université de Panthéon-Assas. J'ai décidé d'aller à Berlin, où j'ai donc fini mes études avec un double master en droit des affaires franco-allemand et européen. Et suite au cursus donc Bermupa, j'ai commencé à travailler pour le premier producteur mondial de machines agricoles John Deere, une boîte américaine, dans la centrale européenne à Mannheim, au service des ventes. Suite à ça, j'ai commencé à travailler à la Chambre de commerce et d'industrie de Sarre, ici à Saarbrück, entre autres pour conseiller les entreprises sarroises dans des sujets tels que l'import ou l'export. Ich habe in Saarbrücken das Doppelstudium des deutschen und französischen Rechts gemacht. Das heißt, in den ersten 2 Jahren parallel zum normalen Studium des deutschen Rechts französisches Recht studiert. Ich bin dann im deutschen System geblieben und habe das erste und das zweite Staatsexamen absolviert. Ich habe zusätzlich noch 1 Jahr in England studiert und dort einen Master gemacht im Europarecht und im Rahmen meines Referendariats dann Stationen gemacht, unter anderem beim Auswärtigen Amt und bei der Europäischen Kommission. Bevor ich bei der Europäischen Kommission angefangen habe, habe ich eine Zeit lang als Rechtsanwalt gearbeitet und auch für 1 Jahr in einem deutschen Ministerium gearbeitet. Mon cursus universitaire d'abord, j'ai fait le centre en tout premier, bien entendu. Derrière, je suis allé à l'université de Strasbourg faire le magistère juriste d'affaires franco-allemand, puis le DJCE. À la suite de cela, j'ai fait un master à HEC, un master spécialisé en droit et management à HEC. Ensuite, s'agissant de mon expérience professionnelle, j'ai d'abord été fiscaliste dans un grand groupe bancaire. Puis, m'apercevant que je souhaitais véritablement embrasser cette profession d'avocat, j'ai passé le barreau, puis prêté serment. Et j'ai rejoint cette fois-ci les grands cabinets d'affaires parisiens que sont Gilles Lorette-Noël et Hogan Lovells. J'ai été spécialisé en fiscalité dans ces cabinets. J'y suis resté plusieurs années avec grande satisfaction et j'ai pu, dans ces cabinets, faire usage de mon allemand. Et à la suite de ces expériences, j'ai créé avec des amis mon propre cabinet, à Paris également, qui compte aujourd'hui au plan national une 40aine d'avocats et qui s'étend de jour en jour. Voilà. Nachdem ich das Centre d'études juridiques françaises, wie es zu meiner Zeit noch hieß, absolviert hatte, habe ich mein deutsches Jurastudium beendet, das erste deutsche Staatsexamen gemacht und danach das zweite Staatsexamen absolviert, um dann gleichzeitig noch anzufangen, am Europa-Institut den Master in Europarecht zu absolvieren. Und nach dieser Zeit habe ich dann angefangen, noch als Assistent am Europa-Institut zu arbeiten und in der Geschäftsführung. Ich war mal ehemaliger Student am Centre juridique franco-allemand von 2001 bis 2003, war dann anschließend in Straßburg bei einer Ausbildung, die es nicht mehr so in der Form gibt, Jurist d'affaires franco-allemand, kam anschließend nach Saarbrücken für ein LLM und habe dann mit der Promotion angefangen. L'avantage du centre juridique franco-allemand, il est multiple. Le fait d'être en Allemagne, de pouvoir étudier le droit français et évidemment surtout le droit allemand, ça nous a permis évidemment de maîtriser des méthodologies différentes, de pouvoir également les appliquer au jour le jour en fonction des contraintes professionnelles. Et puis évidemment de faire la différence sur le marché du travail avec un profil atypique.
Der Vorteil am CGFA studiert zu haben, ist zum einen, man erwirbt eine sehr tiefgehende Zusatzqualifikation in einem anderen Rechtssystem. Ich bin als deutscher Volljurist qualifiziert, habe aber durch das CGFA sehr gute Kenntnisse im französischen Recht erworben und auch die Fähigkeit, auf Französisch zu arbeiten. Ich denke, heutzutage ist es in der juristischen Arbeitswelt so, dass man Englisch beherrschen muss, aber sehr viele Kandidaten beherrschen Englisch. Und durch das CGFA hat man wirklich eine fundierte Kenntnis zusätzlich in der französischen Rechtssprache und in dem französischen Rechtssystem. Der zweite Vorteil ist, dass man in einem Studium wie dem deutschen Jurastudium, das sehr auf das Examen fokussiert ist, und das Examen ist eine sehr schwierige und langwierige Prüfung, dass man mit dem CGFA sehr früh sich eine Arbeitsmethode aneignet, die mir auch bei der Examensvorbereitung geholfen hat, das Examen gut abzuschließen. J'ai fait du droit franco-allemand, c'est durant les 5 premières années de mes études. Alors malheureusement, je n'ai pas pu pousser plus loin ces études-là, mais véritablement, ça a été un atout décisif dans ma carrière. À Paris, il faut savoir que en allemand déjà, d'un point de vue linguistique, c'est très limité, et en droit allemand, ça l'est encore plus. Et il faut savoir que parler allemand, c'est une chose, parler le droit allemand, c'en est une autre, et ça avait été véritablement un atout. Il faut savoir qu'il y a des grands cabinets français et internationaux qui développent des départements franco-allemands, et ça a été une arme pour se faire recruter, et notamment le premier recrutement qui est si important dans une carrière professionnelle. Das Centre war sehr, sehr wichtig für mich, weil ich einfach gelernt habe, nicht nur in einer anderen Sprache zu denken, zu arbeiten und zu schreiben, sondern auch das andere System wirklich kennenzulernen. Und nach dem Centre hatte ich eigentlich gar nicht mehr das Gefühl oder dachte nicht mehr, dass ich wirklich in einem französischsprachigen Kontext arbeiten würde. Bin dann auch nochmal nach Spanien gegangen, um dort ein Jahr zu studieren. Und dann kam es aber trotzdem dazu, dass ein anderer ehemaliger des Centre mich gefragt hat, ob ich nicht als deutscher Rechtsanwalt in Luxemburg arbeiten möchte, weil sie dort dringend Leute suchen würde, die Französisch sprechen und Englisch sprechen und eben deutsche Rechtsanwälte sind. Und dann, einige Jahre nach dem Centre, wurde das Centre plötzlich wieder ganz wichtig für mich, weil ich dann mit dem Wissen des Centre in Luxemburg als Rechtsanwalt arbeiten konnte. Et il faut toujours être en mesure de traiter des questions dans son droit en regardant quand même dans le droit du partenaire pour voir quelles seraient les solutions éventuelles de l'autre droit. Par rapport au cabinet que tu intègres bientôt, c'est le profil franco-allemand qui les a intéressés et le fait d'être bilingue au moins, de maîtriser 2 systèmes juridiques et de savoir comparer les systèmes français et allemand et bientôt luxembourgeois, sans ignorer bien sûr l'anglais, langue internationale. Indem man beide Rechtssysteme parallel studiert hat, hat man schon einen Blick von außen auf das eigene Rechtssystem bekommen, das einem auch das Verständnis der eigenen Rechtsordnung ermöglicht. Et ces 2 premières années donc passées ici représentent absolument la base même de ce qui est donc attendu dans différentes filières franco-allemandes. Le centre juridique franco-allemand forme très bien pour plusieurs raisons. C'est-à-dire qu'avant tout, on apprend une méthode. Et la méthode française et la méthode allemande. Et la méthode allemande est très utile notamment pour vos parcours professionnels, puisque cette fameuse méthode du Gutachtenstil que vous apprendrez est quelque chose que vous reproduirez dans votre carrière professionnelle et qui formate énormément votre esprit et qui vous suivra tout au long de votre vie. Quant à la réputation du centre juridique franco-allemand, il m'est arrivé de croiser de nombreux professionnels qui sont issus du centre, aussi bien des magistrats que des avocats. Et c'est vrai que ça permet de créer une relation entre nous assez intéressante. Et généralement, on se retrouve aussi sur les qualités qu'on retrouve chez ces personnes-là, à la fois l'ouverture d'esprit et également la connaissance de la culture allemande, qui est nécessaire dans certains dossiers. Das Centre bietet meines Erachtens eine hervorragende Ausbildung, die sogar noch besser ist als vielleicht zu unserer Zeit, insbesondere auch, weil die französischsprachigen Kollegen, die Franzosen, jetzt noch mehr auf Deutsch arbeiten müssen und die Deutschen weiterhin eben sehr viel auf Französisch arbeiten und natürlich alle Matières auf Französisch machen und sowohl die Oraux als auch die Écrits auf Französisch machen. Insofern sind die Absolventen des Centre perfekt geeignet, um im luxemburgischen Arbeitsmarkt
zum Beispiel, den ich gut kenne, zu arbeiten, weil das genau die Grundvoraussetzungen sind. Das heißt, eine perfekte Maîtrise des Deutschen und des Französischen, und zwar nicht nur im Umgangssprachlichen, sondern im Juristischen, und gleichzeitig eben auch noch Wissen des Rechts, sowohl des deutschen Rechts als auch des französischen Rechts. Und nur zur Erläuterung, das französische Recht, gerade der Code Civil, spielt eben für das luxemburgische Recht eine sehr große Rolle. Insofern sind die französische rechtliche Basis für Luxemburg wichtig. Le Centre juridique franco-allemand a la chance d'être la formation franco-allemande dans le domaine du droit la plus ancienne. Il y a certes plusieurs programmes concurrents, mais qui ne peuvent pas faire preuve d'une telle expérience avec plus de 1600 diplômés en droit franco-allemand. Ich denke, Saarbrücken hat mehrere Vorteile als Universität für das Jurastudium. Es ist zum einen eine Universität mit einem guten Arbeitsumfeld. Die Stadt ist nicht sehr groß, aber es passiert sehr viel für eine Studentenstadt, für eine Universitätsstadt. Saarbrücken hat einen guten Ruf in Jura, weil es eine sehr starke europarechtliche Ausrichtung hat und auch eine sehr starke Kompetenz im französischen Recht. Und das sind beides Zusatzqualifikationen, die sich im Jurastudium und in der juristischen Ausbildung bezahlt machen. Und ich denke, ich habe davon profitiert, dass ich sehr früh diesen internationalen Schwerpunkt hatte in meiner juristischen Ausbildung. Und ich merke, dass es mir im Nachgang sowohl für Praktika als auch für Jobs Türen geöffnet hat, dass ich sowohl das Centre Juridique Franco-Allemand in Saarbrücken hatte, als auch die vielfältigen Möglichkeiten des Auslandsstudiums, die man von Saarbrücken aus hat.